Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz en Haruna Marɗo Landa raɓɓudugal seeɗa, ko min Alpha jooɗiiɗo telema Côte d'Ivoire. Ok. O honno, comment on dit ça? O Ustaz en, hara no faala anndude hara ko goɗɗo jombi debbo ni, est-ce que ko balɗe jelu waawata wonde o waawata hiidude e ɓeyngu makko? Ok, hara ko ngal non landa mi landi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، haray on hiwraama, on hiwritaama depuis Côte d'Ivoire. Haray on landaama si ɗon e jam, Allah taw ɗum. Haray landal mon ngal ɗoo, si mi faami ko landi ɗon kon, haray ko wondema si goɗɗo jombi, jomba keso, ko balɗe jelu o duwa habbaade so yiida e sonnaajo makko on, ya'ani si dagoo o yiidude e sonnaajo makko on. Haray si ko ɗon woni landal ngal, aljawaabu, jaabawol ngol, alaa ɗon hay huunde lislaamu ko happani mo, une fois dewgal ngal ngal humaama, dewgal ngal ngal humaama, teŋe on o jonnaama maa o toɗɗaama, haray huunde alaa ñalaaɗe maa période ko lislaamu habbinta julɗo on e fee yiidugol e sonnaajo makko, e fee yiidugol e jomba makko. Allahumma si wonaa sonnaajo on, hara fewndo ɗon o laaɓa. Haray ko so o laaɓa, c'est-à-dire haray mo indisposade, mo yi'ude fiilordu makko ndun. Haray ko si ko ɗun ɗon. Amma si tawi wonii himo laaɓi, hay huunde alaa ton ko goɗɗo wi'a ɗoo, habbo yontere, habbo ɗun, ɗun alaa ton. Ñande dewgal ngal huma, ñande peera on, si mo faalaa ko nden ñande, ɗon e ɗon ɓe rewtirta, ɓe yaha ka maɓɓe, yani ka makko, nden ñande mo waawi yiidde e makko. C'est-à-dire ila ka dewgal ngal huma, ka raɓɓiɗi ɗon, haray dagike yiidugol e sonnaajo makko on. Du moment que sonnaajo on no laaɓi, ko so laaɓaa tun hara lislaamu wi'ata, habbo taw haa sonnaajo maa on laaɓa. Ko fow non. Amma particularité ji fii période d'attente, ɗun alaa ton ko lislaam imposani, haray moodibbo on e fee yiidugol e jomba makko, insha Arrahman. Haray landal ngal c'est très important, parce que fii honɗun ɗi piiji, ɗi pratique ji no woodi nokkeeli buy, ko ɗun waɗi e wonde lande goo no e ɗun en yawitoto ɗe. Kono hara lande ɗen no mari nafoore, hara ɗin ɗon jamaa goo no waɗi fikiraaji ka salaaji muuɗun, wondema haray si goɗɗo jombii ko maa tun o habboo tel jour maa tel semaine, so si dagoo yiidugol e sonnaajo makko, si dagoo yiidugol e moodi makko. Ɗun ɗoo fow ko ɗumaaji ɗi tawata ma anzalallahu biha min sultan. Donc, ɗun no woodi e nokkeeli buy. Hara limooɓe ɓen no limi inna haray sonnaajo maa on, hiɗa duwaa habbaade e X temps si yiidaa e makko, si naa ɗun sa yiidi e makko e o saa'i ɗoo, maa yiidi e makko e nde ñalaande ɗoo, maa ɗun e ɗun, huunde kaari waɗay, huunde kaari waɗay. Ko ɗun waɗi lande buy no tun oti yawitoto ɗe. Tentinii si kanko o sikkay ɗun alaa waɗde hella côté ka makko, yo anndu haray no waɗirde côtéji goo. Ko ɗun waɗi si landi ɓe landi. So yii ɓe landike ko parce que ɗin pratique ji no waɗde. Donc, haray ɗun ɗon alaa ton. Ko habbinta otin tout simplement. Une fois dewgal ngal ngal humaama, lislaamu accepti kaari wonii moodi kaari, kaari wonii ɓeyngu kaari, hannde kay ko jonnata mo période d'attente, ko si sonnaajo makko on laaɓaa. Ko fappu non. Haa ñande o laaɓi o haray lanni. Amma si wonaa ɗun, lanni hannde kadi. Ko kamɓe anndi ñande ɓe yiidata. Naam. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.